kayitu juddu extrait de naissance. kayitu kër certificat de domicile. kayitu jëmm carte d'identité. jàllu waax passeport. kayitu yaxantu registre de commerce. kayitu cër carte de membre. kayitu seet carte de visite. kayitu sëy certificat de mariage. kayitu tas certificat de divorce. nataal photo. kayitu jure plainte. kayitu woote convocation.